Halo teman-teman, jumpa lagi sama Atika dan Bunda. Hari ini Atika sama Bunda mau kasih tips bagi teman-teman di rumah yang lagi batuk. Hari ini Atika sama Bunda mau bikin obat batuk nih teman-teman. Obat batuk ini obat batuk yang disukai anak-anak. Oh, ini madu. Nah, sekarang kita akan membuat obat batuknya. Yang pertama yang kita siapkan adalah ini apa, Tika? Nah, ini jeruknya. Kita pakai jeruk nipis ya teman-teman. Setelah itu madu. Kebetulan Bunda punya madu asli nih yang baru habis dipanen sama pemiliknya teman-teman. Madu asli. Ini air putih, boleh pakai air putih biasa, boleh pakai air putih hangat. Terus sendok, pisau, saringan, dan gelas, dan untuk memotong tanaman. Belum, Nak. Nah, kita mulai aja ya teman-teman caranya. Dulu ya. Iya, Mama potong dulu. Kita potong dulu. Bisa. Kita mau bikin obat apa, Nak? Obat batuk. Tika suka. Mama aja yang peras. Coba jilat dulu. Wah, Tika juga bisa loh teman-teman. Peras jeruknya. Kita peras dulu ya. Jeruknya nanti kita ambil air perasan jeruknya. Oh iya teman-teman, jangan lupa cuci tangan dulu tadi sebelum memulai membuat obat batuknya. Oh bisa, boleh. Ini pakai tisu. Lola pakai tisu. Udah habis. Nah, ini perasannya sudah selesai. Sudah. Belum sini. Nah, sekarang kita buat obat batuknya teman-teman ya. Pertama, iya nanti sebentar Mama bikinkan obat. Ini apa? Madu. Takarannya ini ya Bunda. Nanti dulu. Nah, tunggu nanti tumpah air. Nah, jangan sayang. Cukup 1 sendok makan madunya ya teman-teman. Madunya 1 sendok. Terus yang kedua, air jeruk nipisnya juga 1 sendok makan aja ya Bunda. Lagi ya, kita aduk. Kita aduk sampai campur. Ya, pelan-pelan. Nah, sudah jadi deh teman-teman obat batuknya. Nah, ya, sudah. Ini sudah jadi. Nah, iya. Nah, diminum tunggu. Ini hasilnya. Ini hasilnya obat. Nah, sekarang waktunya diminum. Minum, Nak. Sudah. Nah, sekarang waktunya diminum. Enak? Atika suka loh teman-teman obat batuk ini. Obat batuk ini diminum sehari 3 kali ya. Obat ini ampuh loh buat ngatasin batuk berdahak. Teman-teman pasti suka kan batuk. Nah, pakai obat ini lebih enak loh teman-teman rasanya. Cobain deh di rumah yang lagi batuk. Ayo diminum lagi, Nak. Rasanya asam-asam manis teman-teman. Kasih habis Nak, tinggal sedikit. Oh ya, aduk lagi boleh. Mak,
Iya. Iya, aduk dulu. Iya, sudah. Iya, kasih habis. Sudah campur, kasih habis. Atika juara teman-teman. Sudah habis. Sudah habis. Oh, sekarang minum. Sudah, ayo minum. Kebetulan Atika sudah 4 hari teman-teman batuknya. Mulai kemarin Bunda sudah kasih jeruk sama madunya. Alhamdulillah sekarang sudah mulai sembuh. Sudah, madunya buat disimpan lagi, nanti buat lagi bikin lagi. Ayo minum sini. Sudah? Nah, sudah ya. Nah, itu tadi teman-teman caranya bikin obat batuk. Gampang kan? Teman-teman di rumah jangan takut ya minum obat batuknya. Ada madu. Oke teman-teman. Jangan lupa ya subscribe Atika Comel. Banyak. Sampai jumpa lagi.